Guarda chi. Ai tempi fannu di tuttu, capisci? Arrivanu cchiù forti di na machina di gruppu N. A voglia.